Церан БТР юха етташ хьайогӀуш. Амбра, чётко прицел, и танк, а? Нормально, сейчас. Плита, плита, мы. Харча, лалоша. Харча хенам ларлур вац, харча ларлур вац. Тенна! Батарея хуш табан, гранатомёт снаряд йош батарея. Де, де, ахи, окоп яй. Де. Оцо. Бахш бон дога. Кесло! Гузарий жош бухтуа. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Чатуя! Бра, ца их хинси, доккхум до, ада дели, хайрен, я. Дели, гӀолем дар елар. Э! Кисто, хӀун ду? А? Танкуй! Дошон, салам алейкум! Танкым тӀам туьйхи вай кӀентий. Аллаху акбар! Дайвах, дайвах, шу хулиеш, эца хьаданем вах шу. Шай бёх ша, шу ле. Сарик мурти цӀинош шу тоьхаца. Тоха. Дувани? Какай цӀинош тоьхаца? Ром, шу цамо, а, цуй.